Posible nga dapay ti Baro a species masarakan iti kabakiran ti Apayao kalpasan ti biodiversity survey dagiti scientists ijay kalanasan. Iti paragrikos da manipud Agosto 13 aging 19 nakadokumento da iti saan nabababangem sa nga 15 nga species ti amphibians ken reptiles kasi ti tukak uleg alutiit ken da dumapay. Nupay kasta inisyal lang daytoy a resulta masapul pay may pasidong iti naununeg a panagadal dagiti eksperto dagiti specimen tapno mapasinkedan ti pudno a pakabigbigan dagitoy. Ti survey ket naaramid wenno inaramid ti University of Santo Tomas Herpetological Research Collection kan Kyoto University, kadwada ti Philippine Eagle Foundation, Sentro Kalanasan, ken dagiti eksperto iti herpetology. Sigun iti Sentro Kalanasan, napatagtag tultuloy a biodiversity research tapno ad-adda mawatan ken maprotektaran dagiti natural resources ti Apayao. Naipatumpal ti panagadal iti tulong ti Provincial Government of Apayao ken LGU Kalanasan ken paset ti agtultuloy panagsirarak ti biodiversity ti Apayao Lowland Forest ken biodiversity area ken Apayao's Biosphere Reserve.